Leiset a hin mihem chelutna theilou mun kidang le tijat um tahtah, angaina monga semtil a kona ana um le Pathen in asem mongmong ti ho tamtah aumin, ahinlah mihem khutsoh a kona sohdoh le kisemdoh, mihem chelutna dinga kichat um mongmong jong aum kit in ahi. Hiche ho lah a chun songkul gimnei mama khat, asunga gotna kipe ho le songkul tang ho kibol gim le kibol gentheina chu ana saval behseh in, songkul tang mi ho chun chutia abol gim sang uva atha pai jeng diu tin ana thum leu jiuvin ahi. Songkul tang ho chu gamsa kivetkol dan bep bep in avekol un, asongkul sung environment le dan le mol ho chule gotna kipe a kibol gimna ho chu ngailutna beihel ahi jengin, hijeh chun songkul tang ho chu ahing lai chang uva meidil tep khasa toh thakhat ahi tin jong asei un ahi. Ajeh chu songkul tang mi ho chu amin maimai a hing uva, atah a chu asung lama thoh hahsat gentheina bolgimna ho chun amihing hinau kisan asuhmang leuva ahinkho chu kichen teltel bang leuva alhutpeh u ahi. Hijeh a hi songkul tang mi khat chu hiche songkul a hi alut khah ngeingei a ahile, athi jou nung teng jongle hiche songkul in bang li nei pam lama hi kisoldoh louva, asongkul anai kom lah vel a chu avui den jiu ahi. Hiche hi akisem thu thusim maimai ho ahipon, film a dinga kisem maimai jong hilou, atah mongmong a um Russia songkul tijat um mama jeng, mi phalou le mi chonphalou ho jeng jong kicha a akithinthin nau mun Black Dolphin Prison tia kihe chu ahi. Ahile iti dana songkul khat hi a asunga mihem ho chu gamsa dana agel uva avetkol u ahidem? Black Dolphin songkul sunga hi songkul tang mi hon niseh a hinkho iti aman uvem? Chule iti dana hiche songkul a kona hi tuni chana hi mi khatcha jamdoh joulou ahidem ti dohna jat chom chom ho hi tunia hi ihin sei diu ahin. Aban isei masangun channel subscribe nailou hon subscribe ga bolpa malam din ikitem kit uve. Black Dolphin ahilouleh Penal Colony Number 6 tia jong kihe hiche songkul hi Russia sung sehseh a dinga hilouvin vannoiya kichat um pen le ngailutna beihilna mun pen songkul hi ahi. Amin hi asongkul pam lam jep a um dolphin statue avom a kisem pen jeh a kona hi hung kiminsah ahin, hiche hi songkul tang mi ho mama in thih a kona ana semdoh u ahi. Ahinlah hiche laiya engsetah a akibolnau khat chu ahile, hiche muna songkul tang dinga hung kipolut ho hin hiche Black Dolphin lim kisem hi amu theilou u ahi. Ajeh chu amaho hi ahung kipolut uva chu amit u hi pona kikanpeh a hung kipolut u ahi. Hiche songkul hi Russia le Kazakhstan gamgi lama um ahin, Russia danin ama hi mi phalou kichat um pen ti chu most dangerous criminal tia akoi ho, thi chan geiya dinga songkul tang dinga athu kitan ho bou akoi u ahi. Vannoiya songkul dang jouse ho ahin songkul tang mi ho khun asongkul umnau bang dunga thil ima jong akijih thei un, umchan hoiya aum uva kikhel ding angaito uva akilhadoh nadiu ni akisim thei u ahi. Ahinkhoa songkul tang ding tia thutanna kineipeh abang jong chu akum u atam lang le aumchan hoi jeh a kimalhadoh ti jong aum jin ahi. Ahinlah Russia a Black Dolphin songkul a lut tapou vang chu mihem dang jouse a kon le society a kon chule court a kona kichom koidoh jing ahin. Hiche songkul hi ahung lut nini u chu ama chu vannoi mi ho a dinga athi hijeng tina ahi. Ajeh chu hiche ni a kona chu apam lama mi koimacha akimupi thei talou ding, ama vil dinga jong koima ahung ding kiphal ji talou ahi. Hiche songkul hi 1970s laiya chu ana kisa ahitan, amun mongmong jong hi mihem koimacha dang gachenna lou mun, mun thip mongmong khopi a kona kilometer aja aja asim gamlatna muna gakisem hinalai ahi. Agam chu buhbang lhahna mun ahi kit in, buhbang sa tahtah in alha jengin, a temperature jong chu minus 40 degree chan apha jouvin ahi. Hiche a condition jeh ahin 2000 kum jou a kona chun hiche songkul mun hi Russia a dinga songkul gimnei pen khat in akiphongdoh tan. Ajeh chu hiche muna kona jamdoh ding kiti hi ahahsat keuseh hilouva, ahithei thil jong hilou hel ahi. Ajeh chu hiche songkul bang li pam chan chu jamdoh jongle, apam lama chu guard hon akaplih kit thotho diu. Akaplih lou u jongle, agam buhbang dap lah a chu suhna ding hilouva hi thi thotho ding tina ahi. Akidanna pen khat chu ahile, hiche Black Dolphin songkul a kona hin tuni chanin mihem khatcha jong ajamdoh kha aum naipon ahi. Songkul tang mi adeh a milham ho lah a koi ding kichat um asah dehdeh ho chu ahinkhoa songkul tang dinga athu akitan tengle, hiche Black Dolphin songkul a hin amit kanpeh pumin bus in ahin pui jiuvin, indan sung athim a thim jeng, kisei val jep le muthim kisan jong alut ngamna lou mun, hiche mun thim indan sung hoa chun akoi jiuvin ahi. Black Dolphin songkul kisem dan a design hi adang hoa sangin ajat chom beh in, songkul tang mi khat chu aumna indan chu thih tho thuma kiumkhum kit ahi. A indan sung chu meter 4 le 2 a len bep ahin, hijeh chun mi ni ga kijam lhahna dinga jong neo nalai a, hitia chu indan sung khat a chu mi khat khat bou akoi u ahi. Asunga chun lupna cha jong akikoipeh pon, atol lhanga chu pheh paset khat hi akipha uva, chea chu imu jing jiu ahi. Jun le eh thahna ding bel neocha khat hi akipe un. A indan sunga ding chun window kiti jong aumpon, nisa vah jong amu ngailou u ahi. Asongkul chu security nasa mong monga kisema minute 15 jouse le guard ho chu patrol a songkul tang mi ho ahung vetlhah jing u ahin, hijeh chun mun ong themkhat ahilouleh leinoi gu a jamdoh ding kiti ho chu upai umlou hel jeng tina ahi. Ahileh hilai a hin ilung uva igel diuva katahsan khat chu ahileh, songkul tang mi ho hin an nehna dung hoa akimuto un, jamdohna ding plan gong untin na atongkhom ji diuvem ti dohna hi ahi. Hiche donbutna ding pen chu ahileh, hitobang jong chu umlou hel hijeng ahi. Phat khat a chun reporter Murat Gazdev kitipa hin Black Dolphin hi agavil in, hia chun songkul tang mi ho kimupi a thudoh bolna ding phat ana pe un. Hia chun songkul tang mi khat thudoh anei a ahileh, hiche mun a hi gamsa hina ding hi bailam tah ahin, mihem hidenna ding vang ahahsai ana tin ahi. Ajeh chu gancha ho khu itobangin suse u henlang hijongleh thih tho thum sungin akikoi khapoi atin ahi. Hichepa chun aseibe in, khat le khat kimutona ding phat jong eikipe pouvin, hilai a hi jamdohna ding plan iti jong kisem mong mong ding ham, kaneh diu an jong jail sunga eikipe den ahin, niseh a exercise bolna ding phat a eikipuidoh kom u jongleh, mihem kibolna bangin jong eikibol ji pouvin. Amasa in kamit u akan un, aban le kalu u chu tol lam nga a kun teitei angaiyin, khut le keng chu thih chen in akikan teitei in, chutichun kachenau lampi chu kamelchih theina lou diu tin abol un ahi. Hijeh hin mihem koimachan hiche songkul umdan le alampi aning akoi kah koimachan ahedoh theipoi atin ahi. Songkul indan sunga kon chun apamlam lampi concrete a kisemna mun khat a chun apuidoh jiuvin, hia chu niseh a pungkah khat khat ho vel bou hi gavah le thei u ahi. Hiche phat teng bou le khun van le nisa vah ho chu amu thei u ahin. Ahinlah tuni chan a hin hiche muna chu atou diu jong kiphal nailou ahin, avale le diu bou kiphalpeh ahi. Pamlam a exercise abol pet uleh aumnau indan sung ho chu guard hon phatechan aga check kit jiuvin, thilse ima khat toh abol khah uva aselguh u um kha am tia hi akholchil kit jiu ahi. Hiche songkul sunga hin dan aumpon thupeh bou kimanga ahi. Songkul tang mi ho chun guards ho thupehna khat toh a, "Yes sir," atilou khah jeng u jongleh aveilih dehdeh jeng jiu ahi. Black Dolphin songkul sunga hi mi tamtah hi angaina monga dammo jeh ham ahilouleh mihem thi ngaiya thi ahi tin akiseiyin, ahinlah atahtah a asung langa vang chu amaho hi akivohnau athoh lel jeh u ahilouleh akibolgimnau ho jeh a thi atamjo hikit ahi. Ahileh iti dana songkul tang mi ho hi hichan lomloma bolgim le gentheina hi kipe uva, human rights organization jat chom chom hon jong ipi dinga hi imacha aseilou u ahidem itileh, ajeh chu amaho hi Russia mite mitmu a mihem hilou gancha dana amu ahitan. Tutua hin jong Black Dolphin songkul a hin songkul tang mi 700 lang aumin, amaho jouse hi serial killer, terrorist, cannibals le rapist ngen ahiuvin ahi. Athilbol doh u ho hi anasat behseh a milham dinga kichat aum behseh jeh ahin, vannoi mun danga koi ding ahithei tapon ahi. Hiche songkul tang mi 700 sesen athilse boldoh u hi agom gomin 3500 ahin, hiche ho sese hin mi nga tobang cheh hi atha khah u hi soh kei kit ahi. Vetsahna neokhat gahet thei ho chu ahileh, Alexander Pichushkin, ama hi chessboard killer tin jong akihen. Chess akichepnauva ama ahat joh nom maimai jeh a hi akicheppi ho mi 64 lam hi ana tha ahi. Abanin Mikhail Popkov, ama hi police officer khat jong ana hin, numei 80 val ana that in, ama le ama gamsa hang werewolf ho khu kahi tin ana kiminsah in ahi. Abanin Vladimir Nikolaev kitipa, ama hin mihem atha a, asa jong aneh a, hichea bana chu a inhengte jong chu ana peh a, sakol sa dana ana sei kit ahi. Chujongle hiche songkul tang mi ho lah a chun songkul a aumkhompi cellmate ho that a asa ne ho kisan jong ajaovin ahi. Amaho thilbol khelna crime ho hi alet behseh jeh a hi society a kona kichom koidoh uva, mu phahna lou hel le mu kit lou hel dinga hi koidoh ding ti hi alampi umsun chu ahi tia hi agel jeng u ahi. National Geographic interview khatna a chun Black Dolphin songkul ngah ho khat in kicheh tah in aseiyin, hiche songkul tang mi ho adin lungsetna kiti aumpoi. Keiho adin jong amaho hi mihem ahiuve tia gagel ding jong pohnat um mama ding ahin. Hijeh a hi athilse boldoh ho jouse hi aumnau indan sung akot maiya kijihpeh sohkei ahin. Chutia chu guards hon ama hi itobang mi ham ti chu ahet jeng thei dingu ti ahi. Ajeh chu hiche ho hi criminals maimai ahipouvin, amaho hi mihing sa nenga monster ngen ahiuve atiuvin ahi. Ahile Black Dolphin a hi nikho iti che a iti kiman uvam itile, jingkal nidan 6 le abonun akithoudoh un, alupnau jong chu blanket jaolou, lupna jaolou, pheh pacha khat bou akiphau ahi. Nidan 23 kah lampi hi aumnau indan sunga chun achangun aumun, asongkul inmai lampi lah a chu minute 90 sung tobang bou hi achangseh uva thipbeh cha avale diu akiphalpen ahi. Aumnau indan sung jenga jong chu a imut pet u tilouva atou diu jong kiphal lou, adin din jeng u ngai ahi. Aneh diu an chu lah kohpi apoh a kihon toh, atui um a kihon ti ho le bread neo khat, hiche cheng bou chu ahinna thei kham diuva hi athi louna diu hamham a hi kipe kit jiu ahi. Aumnau indan sunga chu lekha ima asim diu jong akiphal pon, thil ajih diu jong kiphal lou, TV avet diu jong kiphal lou, koima toh akihou diu jong kiphal lou ahi. Guards ho jeng jong chun direct in ahoupi pouvin, nikho ahin, hapta ahin, alha ahin, akum ahin, hitichun phat ache jingin, kikhelna ima umlou, kinepna ima umlouvin ache jingin, ahile alunggel ho kisan ahin suboi pha jitan, athipna le achangseh uva aumnau chun asung lama konin a mental health u ana suse gam tan, abang chu kum khat kum ni jou teng pao ding dan haimil leu jong aumun ahi. Abang chu ama le ama jeng jong mihem a kisim talou jong aumin, hiche songkul a hin hinkho chu aban ache tapon, phat bou chu ache ding ngaiya che che jing ahi. Hijeh a hi vannoiya songkul tijat le kichat um pen khat ahi, hiche Black Dolphin songkul hi kiseilo ahi. Ahile hitobang a hin eigama mi suse tahtah ho jong hi kibol hen lang hile gamsung namsunga hi phatlam amano jep dem ahiloule akhoh cheh cheh jo dem ti hi ilunggel u comment section a ahin share thei u ahi. Tunia dingin hichan chu hi intin, video kit a kimu kit dingin nabonun stay safe and stay blessed.